abo thaisin charta khoroksa ancient thaika bokhai sai tinta rok sok paigana te khoroksa ke nitu debor mahne bokhai thaisin charta pm saring ni charta sok pai sir bo bahar ni sapai bro sak dokumen mane tamne bagai dokumen bahar sa salam korni borok saw abo bulai lai thani ati hayung lekha ati ni saw bro ne logi ke prodang na bro kini ne phai no ge guardian tor tombong logi ra sa bro logi guardian bole nong ni otoi relative tonga no ane bunga pha ba ma ba am ti ro phai ka guardian busi ro sak dokumen dak sar bro ancient ke to yang otoi mokol ni yang phajingo thangani saka ati okija sakung dok na mane abo fully jang no namne ke mane koso yok jabin to sajabe extra ro kita khale khai chao ni mane advice of di ka ta kese ta kharo ta kisa nitu debor ma bini khai kita serious no khagla bo nang kha bisma tola dike nangjak tong fully jak kisa pore bokrogo yang yagra saido bokrogo kisa fully jak bujak mani hinchata bo sir bujak mani ro chawe bujak abhalle sa salam bro he am ro le saya bro bazar bo lai thani anti ro khain chata tam bagi able asu sir bone umur ekaba boyas ro besen khana ancient ni kai 26 year te nitu ni kai 19 বছর sir 19 years bone kami ra sajana ancient ni ramdevan te nitu debor mani ramdevan para thanjan ekoi jaga no ekoi jaga ambai